Okay na bagngal daw kada kayo gagayam ken kakabsat. Anya nga nga rod talagang kasta iti panag ay ayam tayo tatawin na panag tutongtong tayo talagang malum nga talaga. Anyway, siyak ni manong yo arafi ang makadkadwayo iti dito yung programa nga ag-agong isnan radyo sagada. Mhm. Iti pagkatutungtungan tayo ng takat iti mangiparangay iti kultura ken tradisyon di dagiti isagada maipanggep iti kunatayo nga wenno kunada nga dapil. Mhm. Iti pagsaritaan ti dapil maysa kadagiti kang runaan a tradisyon panagaramid iti dingke idi ngamin ti kunada dingke wenno inakob wenno asukar anagapo iti unas. Mhm. Ti dapel ket saan lang proseso iti panagaramid iti dingke wenno inakob nga kunan dagiti lalakay ken babaket idi. Ya. Dahiti ket maysa nga tradisyon naipasa manipud kadagiti elders agingga kadagiti sumarsaruno a henerasyon. Mangipakita daytoy iti panagmaymaysa wenno panagkaykaysa nga panagtitinulong ken panangipatek iti kultura dagiti umili. Sakbay a mangrugi iti panagdapil isimpa dagiti umili iti lugar a panagpagdapilan ken ipatakder da iti dapilan babaen kadagiti napigsa kayo. Dagiti makinunas iti mangidaulo iti preparasyon ken organisasyon wenno dagiti umili dagiti amin trabaho. Sakbay iti aktual a panagdapil mangaramid dagiti elders iti ritual. Dati kunada nga ritual amang partida iti manok ken ikargada kadagiti wenno ikararagda kadagiti inmon una at tao tapno sarakniban dagiti agtrabaho iti anyaman apagad tapno nabaligi iti panagaramid iti dingke wenno inakop. Karaman met iti kararagda nga mausar daytoy iti naimbag nga okasyon kas iti kasar, panagpatakder iti balay, gubbaw ken daddo mapay pagrebengan ti komunidad. Halang nga dagiti ikararagda kadagiti tikat na kasaon iti kararagda kadagiti imon una nga natay nang nangruna kadagiti dakes tiin katay na. Tadakkel iti pamati dagiti tattao idi ngano addada nga nakipulapol kasmet kadagiti dagiti hanga makita nga bad spirits nga aday iti aglawlaw kas iti kunada dagiti lalakay aamudan no adda dagita nga nakinayon nga nakitrabaho. Gapu iti kapadasan da imbis nga di agisubsubo ti unas tapno maseget imbis nga napintas ti kasta nga agisubo madamdama ada maipit imana adno dagi agidurduron iti kayo tapno maseget DJ unas apay nga napintas iti panagagem na panagduron na ket apay pala nga maipawak maitugtog je ulo na ije kayo nga isupay iti kasugatan na. No adda dagijay nga paspasamak lalo no iti lutlutuen da nga pagkayat da nga pagbalinen adingke apay nga
madi narigat nga maluto numampay maluto ngem hangag balin nga dingke no diket jay agdad danom di jay dingke iso nga hanga mabarin nga maaramid nga inakob di jay tumangken iyay ket no ada iti kitanda nga kasjay nga marutluto no mapaspasamak mismo iti lugar iti dapilan kunan dagiti lalakay ale pakanen tayo dagiti aglaw dagiti bisita nga nagapu iti aglawlaw ken dublian tayo manen man iti pikpik iti manok isu nga no dagi sumaruno nga DJ agpalibot nga kunada agpadapil sigurado nga ibagada nga agala ka ti manok tapno dublin tayo nga pakanen dagiti hang nga makita nga ada iti aglawlaw total hamot nga maibileng no diket kanen tayo matlaeng nga agtrabaho ken tapno pakanen tayo isuda tapno lumisida anya nga rod ket nain-sigudan nga ugali kunada isu nga masapol nga ramiden tayo tapno na siya iti agtrabaho ken dagiti kayatda nga lutuwen nga agbalinan dijay danom ti onas. Iti dadumapay iti isu nga kunada gagayem nga iti dapat kumangati tapno ti kausaran iti maaramid nga dingke wenno nakauget iti dagiti kasaran dagiti agubbaw dagiti agararamid ti balay nga mabalin nga usarenda nga pang asukar wenno anyaman nga pangusaranda tahan kuma nga mausar iti natayan wenno iti maysa dakes pasamak iti umili wenno iti ili mismo. No saren ti no orasan iti panagpatpat ti unas agtitinulong dagiti makinunas kapamilya ken dagiti karuba ng runa ken tao iti mangiduron iti kayo amang rikos iti unas tapno masegget ti danom na kalpasan dayta sagaten ken linisan ti danom sakbay lutuwen aging ka nga agbalin nga dingke kagayam. So nga may samot napinta sa pasat iti dapil ket iti panagbibiningay. Ti makinunas iti mangpakanmet kadagiti amin nga tumulong iti trabaho iti dapilan. Ket no nalutuan iti dingke damet ti bingay dagiti nagtrabaho an may basar iti kinaado iti na-produce wenno dijay naluto. May sapay adda iti kunada ngamin nga hanga magkat idi nga ugali dagiti lalakay nga isudamot lang iti nang iparwar iti termino nga apanda kano makikilkil wenno makiidot ba ati kunada ijay isu nga no marutluto dijay danom ti unas nga agbalbalinen wenno agbalinen nga diyot kunakuma mabalinen nga maramanan wenno marutluton adda gitay ngamin ubing nga mapan wenno agbuy-buy dalaeng nga kunada may kayo ta makidiyot kayo dijay mabalin nga agala na jay bulong mismo ti unas natangken wenno jay unas mismo ket kaod da wenno isagid da ije marutluto
tapno ramanan dagiti ubing ngahan nga aking kabailan nga agituron iti dapil. Anyaman nga mapan ijay bakit lakay nga dumanon ijay dijay ko para mananda iti termino nga ko na dagiti lalakay iti ili nga diyot tanarigat tatalagang madino adda iti haan nga makaraman sapay nga dito nga trabaho ket umili ti akin trabaho. Siyempre dagiti hanga patinmulong han nga mapan siyempre no hang ka nga mapan di hang ka nga mabingayan hang ka nga makaraman iti kunada nga panagdiyot wenno kilkil. Jay kilkil kunana ket no nalpasen nga nagkaten dijay dingke mismo ijay silyase adapay lang dagiyay nabatbati ket ti usarenda nga agi kuskus ket it's either the kutsara wenno buneng ta mabalin la tamet nga mausar ti kunada nga kilkil ay jay kilkil ti dingke wenno dijay deket no ini napoy adda jay deket na no iti mabati ading ke biso siya ko nadang kilkilam tapno mabalimbat latang maosar diyay. Iti dabel ket mangipakita nga no agkaykay sa ti komunidad adu iti maaramid ken mapagtalin na ti kultura ken tradisyon dagiti isagada. Dayta ket idi kasjay iti wenno kasta iti pamayanda gagayam ken kakailyan nga ita saritaan tayo dagiti panagbaliw iti panagdapil itang agdama. Uray adda dagiti nabarbaro at teknolohiya saan mapukaw dagiti naornos akaugaulian ited dagiti lalakay ken babaket maipatungpal latta dagiti rituals ken agtitinulong latta dagiti umili iti kunataro nga panagdapil. Iti agdama na upgrade nga talaga met dagiti mausar. No idi ket kayo ken tao ti mangiduron wenno nuang iti panagsegget iti unas ita ket landok ken kuryente ti mangipaendar iti makina. Nupay kasta kasapulan na ti tulong dagiti tattao tapno nalaka ken nasayaat ti trabaho. May sapay panagbalbalayo ket iti panagaramid iti dingke wenno inakop tapta adda matenan iti panag-improve na wenno upgrade iti panagluto iti dingke wenno inakop nagbalin maten nga mas kubado. Mas napinpintas pay iti mas kubado ta diretso nga usarang mga iyasukar iti kapi wenno anyaman. No idi ket dingke wenno inakob lang iti mamuan wenno ammon dagiti tattao ita adu iti nakadal iti panagaramid iti mas kubado babaen kadagiti nagadal iti party iti nagpasyar ti tattao wenno adda iti nagpasyar iti tattao iti banda iti Ilocosur. Ket inted dapat daytoy nga adal kadagiti kapadada ditoy mismo sagada. Iti kasta makita tayo nga oray agbaliw iti teknolohiya ken pamayan ti trabaho nga medyo linmaklakabasit ya.
agtalin na adlata iti tinulong panagbibiningay wenno panagbibiningay ken pananging salimatmat iti kultura akas kinapateg ti panagdapil. Iti mangpaandar iti dapil itataket siyempre kuryente. Ngam na nga kayat nga sauen nga oray no di kuryente ket basta ibatim di unas ket nangamong nga masagetan at dalata iti mangisubo, mangtaya iti danom, mangbagat iti danom nga mangikabil iti kursilyase at dalata dagiti agluto, agkiwar ken mangisimpa iti dapilan met laeng. Ken di kasjay lata nga sakbay nga agrugimot lang iti panagdapil ay partiyan da lata daytay iti manok sakbay nga agrugi iti dapil. Itatamat lang ket masursurot lata dagijay gagayem. Kas nakunak itatay iti kaugalian idi masursurot enggana tatta ati nagbaliwan na laeng ket daytoy kunatayo nga nagbalin kuryente iti mangpaandar iti dapilan a nagbalin landok gagayem. So isu dayta iti tungtungan tayo maipanggep iti panagdapil wenno iti kunatayo nga kas ano iti panagtrabaho iti dapilan ken kas ano nga agtitinulong dagiti tattao iti maipanggep iti pagsayaatan iti amin nga umili mismo iti sagada. So kita no kitaan yun to, basaan yun to iti Facebook iti Radyo Sagada 104.7 FM ken iti datumapay iti like no iti website ti Radyo Sagada. Daimbag ngal daw kada kayo nga awan labas.